murigito weekly forenge no robot rwa senchira yobo ikere ntogoskabosio mwanchu murigeria hasege kegetambe bono niga bamenyi bekenyoro kia iti entangani gotoka se wodi nyakoe bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii babeire bakurobikana matuka mange hase okubaroko musonta sensemeyo itukoria rero niga banyakenyora abo besokire na kumwakira mbya muno mujumbe bworogongoru Mheshimiwa Anthony Kibagendi asoko balentera chipost ekikira chikobekirwa estima sensemeyo nigo bono bagandire okubekwa kwomorero oyo hase obwango mono elio bakonya hase meroberi yabo yabotambe na nigo bono barire yo gochakomosira amoske Dr. Fred Matiang'i aseganga yae yo gochakoria obaraibuense murigito Petwel Machini nwarenga sayo robot rwa senchira wikirana abamenyi bekenyoro kia iti entangani me yewode nyakoe bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii bono niko barine kibakogokera maiga yo muchumbe bw'echinseme cyo Muska Anthony Kibagendi oisoke no kubaretera chipost chechinguru cyo muri kibarabekira ubwango igase nseme yo asbatanya kore magesense tongwa igaiti 1 twachandikire emyaka n'emyaka korukoru buna twakanywa tugocha ntwana korora muriro abachinse chindo buragwo barororo bono rende muyamano twakire buyamano mwarentiro burabuse itogaiga je muna koruna kaibore twe na ikire bono munande gambugate myaka kwetani 16 ndwanya korora murira twachandikire abana baito obachandikete mbali kororera bono muriro utuburite na akire buya sokorore metase kenyore kiyaito na ndengo tebya Anthony Kibagendi mbia mono sana sogotoretero umuriro asengenjo twabeire chinga kichinyinge tukonya gwokeria abane ibe yansa chinde tokwenda sa mafuta twanyora mafuta taya rero taiyo bao kwana ekerekyo nigokire gitambukire kiga asibono baganire estime yobe kwa sobwanko ire nyakubage kubakonya baretire imite kinyumuge kugaiga metigebe konte immediate pick wakorete security warwancha immediately nonye this week estima yoka sekinyorike buna nakanyometwa nachandikire n'umuriro rero naro rubura bure kinyorike borabo borobo nono moko gutunyarite nona bangina bare gaikene go bagesere tumuriro yiga ono iki choko wakero mobungo ito Anthony Kibagendi biya mono soko to aimete ku aretire lakini totagete estimeye nyono gwanja kuao chake kokorora no ngo weekend tonyo twanyoriro umuriro twatwarira magoko manene buyamana sana na kigima mwane bunanje njende akangumbukaria na njewe iganda gasunte bana ngusinyikurusi nyone nyumba y'omuntu ekina kinaganire no muchumbe nerere ndacyankonye nyono mutoyo mugambe kegwe abande mbabwate nje mwane timbwati muriro ndege sunte echinga kechicho niko barire irayo chikogendera kumosira Muska Anthony Kibagendi asiganga yayo kwera nabisi asabigo barire ira yo kumosira yo kuriekero kyo baraibuense kurasorongorwa busi Dr. Fred Matiang'i twagokire mono etari no moerio nande no atotigarete ngandu ndobwati omokwaneri igoraria mochumbo itonto goitabete nduta gota abantu ta ndori ko gotiga magega nonya ntoga isaino gata abantu tamwe minde gwatokonyire nebinge toretere umurero gaiga toira totebe ngambia mono nonya Matiang'i ndomoitabete ndori kwanga mogusio mindo na nduti gataro sekero gekengeche seitoga togotebya Anthony Kibagendi umujumbe kabe munore iga no tore maega yao na no tore na Matiang'i nduna botori igo ora njocho tare goche kenyureke na inde otokorere binte biya na intutogoke naboga kenyureke twago kiraso gatorotro kumurro Anthony Kibagendi ano monto mia no tore na Matiang'i kapisa togotebanga one time no atore ganche nate kuripoteria Ensoko TV kurase kinyoreke kia 81 imeyabunga Kitutu Chache South County ya Kisii Petwel